Nursiit ka. Eh. Nakaiayat ka talaga si Bibi yan. Ya Bibi, oh, liw-liwa ni Lola na nga Josephine Ukay Vlogs. So, ayan. Liw-liwa ni Josephine Ukay Vlogs. Ay, apo mo dating nga apang agselos nga dating nakuha ti apo. Oo, ingkad dyan ni, oh. Oh, ayun, agsangitan. Ingkad dyan, yaw, no! Haan mo nga kuha na isuna ta, Bibi, data. Grabe, oh. Grabe nga agselos dito asok. Oh, my goodness. Kaya't na iso na ti maubba. My goodness. Kadya yaw. Skiti tagpauban. My goodness nga tarakon. Diyan ka, Jay!